Tusing maan muspa cang Ida Betara maklum. Tawah cang nganteg di pura. Tawah bisa sai ngaturang ayah. Sing cara niléng mara odal cepok, ka pura cepok, suud lantas sing ngenah-ngenah. Oh, nyak bin calon pejabat, bin ngepah jadi sampai pengaruh ni negak nganyah sinten. Sebabnya tika hanya bin pang maan muspa di Padmasana bin. Oh, pang di ajeng Padmasana, medal Ida Betara, jak buang muka Ida Betara, ah, ini lemo tumén-tumén, Ida Betara. Oh, yén cang sesai, cang catur sangut. Medal Ida Betara lantas. Oh, cang karena sesai, cang di pura sing odal, cang di pura, jak alin-alin, cang kén Betara. Panggih ini cang kén Betara. Ih, ulu dawa ada ci dini. Tapi itu tiang sepan, tiang manus, tiang sing maan ngalet, tiang ngebakti, tiang tungkul ngajang gamelan. Tungkul di tiang nyapuh di pura. Oh, Ida Betara kéngkén. Kéngkén, oh, Ida Betara. Ci sesai ci ka pura di benang odal, ci sing maan bakti, jak da ci muspa sing kéngkén seger ci. To né di ajeng Padmasana to, tumbén-tumbén ya mabakti, bin ci odal, kan pok bin data-data, tagih, bin mani, ini kesetruk, kan.